أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleriyle ilgili olarak konuşuyorduk. Şimdi Munzir ve diğerleriyle de detaylı olarak tartışacağız. Abdullah bin Abar yazılarından birisinde Abdullah bin Abbas'la ilgili olarak radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle ilgili olarak Bismillahirrahmanirrahim ve aharunellezine lehtelefin bin haleftehu amelen salihan ve gayre seyyah. Ve bazıları vardır ki kendi günahlarını itiraf ederler ve onlar salih amellerini kötü amellerle karıştırırlar. Hatta daha da Abdullah bin Abbas, Ebu Ebaba ve 7 kişi onlarla ilgili, bu 7 kişiyle ilgili olarak onlar arkada kaldılar, savaşa gitmediler ve bir müddet sonra tövbe ettiler. Onların tövbeleri cihat zamanında geri kalmalarından dolayıydı. Cerama bin Cahil, Hazreti Hamza bin Kızayn, Kasas bin Katada'dan duyduğuna göre o şehit olduğunda Hazza bin Melib onu başka bir kabileden evlendirdiler. Hazreti Hamza Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek o evlilik böylece olmadı, gerçekleşmedi. Çünkü hiçbir ilgisi yoktu. Hazreti Ebaba bu evlilikten de ben melaikeden duyduğuma göre Abdullah bin Abi Yazid şöyle diyor. Hazreti Ebu Lubaba bizim önümüzden geçiyordu ve ta ki o evine gidinceye kadar biz de onu evine kadar takip ettik ve orada bir kişi çok eski yırtık elbiseler giyiyordu ve ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini duydum. Kişi Kur'an-ı Kerim'i güzel sesle okumayan bizden değildir dediğini duydum. Ve ayrıca Hazreti Asiye, Sabit bin Ömer her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den duydukları gibi biz onunla Bedir Savaşı'na gitmiştik. Fakat o geri döndü. Çünkü yaralanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun payını tuttu, ganimetini. Hazreti Ensa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yardımıyla Mesruh olarak bilinir. Bazıları ona Misrah veya Mısra denilir. Burada isim söylentisi farklıdır. O Sirah'ta doğmuştu. O Yemen'de olan bir yerdir. Söylediğine göre o hicret ettiğinde Medine'de
Hazreti Kulsum bin Huzum'un evinde kaldılar ve diğerleri de Said bin Haysman'da kaldı derler radıyallahu anhuma. Hazreti İmam Azuri'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yemek saatinde onunla karşılaşmak için veya görüşmek için izin alırlardı Hazreti Anza'dan eve girmek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evine. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e izin alırlardı içeriye girmek için. Hazreti Ebu Marsad bin Ebu Marsad radıyallahu anhu İmran bin Manah'tan duyduğuna göre Mersed Ansar her ikisi de Medine'ye hicret ettiler. O arada Hazreti Gülsüm'ün evinde kaldık. Muhammed bin Umar da bildirdiğine göre o Bedir Savaşı'na katılmış. Orada şehit oldu. Ünes bin Ebu Mersed ve Ganvi de Enes olarak bilinir. Fakat onun isminin Enis olarak biliriz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke'de girdiğinde de ve Bedir Savaşı'nda da beraberdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le. Şimdi Hasad bin Enes el-Kanavi ile ilgili devam edeceğiz. Radıyallahu anhu. Kannas olarak bilinir. Hüseyin bin Yarmuz babası Kannas bin Hüseyin derler. Bu isimlerde karışıklık vardır. Diğerleri ise Hüseyin bin Ennas derler. O da onun ismi Ahmet'tir derler ayrıca. Kannas bin Hüseyin'idir genel ismin. Hazreti Ebu Mersed Hazreti Hamza'nın çağında ve Hazreti Ebu Mersed'in oğlu radıyallahu anhuma her ikisi de Bedir Savaşı'na katılma fırsatı buldular. Mersed orada Reci Savaşı'nda şehit oldu. Üneys bin Mersed başka bir sahabe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Huneyn Savaşı'na katıldı ve Mekke'nin fethine de katılmıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. Söylendiğine göre Rabiül Evvel'de bu ayın 2. gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir grup sahabeyi aldı. Hamza amcası doğuya doğru İsriba'ya doğru gittiler. Sonra onlardan bazıları bu grubun önüne geçtiler ve Ebu Cehil'in savaşa hazırlandığını gördüler. Her iki ordu da savaşa hazırlanıyordu ve savaş başladı. Savaş başlamadan önce lideri Ebu Cühni her iki grupta ilgisi vardı. Savaş meydanına geldi ve durun dediler ve o da durdu. Onlar da durdular. Seriya bin Ebel Muttalib, Hazreti Ebu Mersed bu savaşa katılmıştı. Bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk sancağı Hazreti Hamza'ya verdi ve ondan sonra Hazreti Hamza'dan sonra Mersed'e onun ölümüne kadar, Hazreti Hamza'nın ölümüne kadar o taşıdı. Hazreti Selid bin Amr bundan sonra Hacret grubundandı. Beni Neccar'ın annesinin adı Asad bin Zuhara'nın kardeşiydi annesi. Başka bir söylendiğine göre Halid'in kardeşi Velid bin Velid
savaş esnasında Kays onu yakaladı ve Mekke'nin fethinden sonra bir grup Meyskas'a verildi, bir grup. Huneyn Savaşı'nda olduğu gibi Selid sancak taşıyordu. Hicretin 14. yılında Hazreti Ömer zamanında Yesir Savaşı'nda Müslümanlar ve İranlılarla savaş yapıldı. Onun ordunun başı Mesud bin Sakri'di. Yesir Savaşı olarak bilinir. Ve farklı farklı isimleri vardır. Munaha gibi. Bu yerin ismidir. Euphrates'in doğu bölümündedir. Yine söylendiği gibi İranlılar 2000 kişiyi öldürdü. Bazıları 4000 kişi derler. 1800 Müslüman öldürüldü derler. Farklı farklı sayılar vardır ölülerle ilgili olarak. Fakat onlar muhacir ve ensar da o savaşta yer aldı. Kays da bunların arasındaydı. En son öldürülen Salid bin Kays'tı bu savaşta. Başka tarihçilerin veya yazarların söylediği gibi onun çocuğu yoktu. Bazıları ise Abu Lebil Selid adında oğlu vardı ve kızı da vardı. Zübeyde isimli. Süheyla binti Sima bu hanımın kızıydı. Yine bazı insanlar onun çocuğu yoktur derler. Burada bir anlaşmazlık vardır. Bu şehit Sahid bin Kays'tan duyduğuna göre, bildirdiğine göre Ensar'ın bir bahçesi vardı ve orada başka bir kişi de bazı hurma ağaçları vardı orada ve gelir sabah ve akşam gelirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ağaçlar ona yakın olan yerlerde olan bu meyveler o bahçenin sahibine verilmelidir demişti. Ceza bir Ziyad, Musa bin Ukba'nın bildirdiğine göre insanlar Ebu Yasir, Ebu Ahtari'yi öldürdü derler ve çoğunluğu ise Yazır onu öldürdü derler. Yazır, Süheyb, Kurt ve Hazreti Mücesser daha sonra İslamiyet'i kabul etmişti. Fakat Haris bin Suayd fırsat arıyordu. Babasının ölümünün öcünü almak için Behd Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda muhalifler döndüğünde Müslümanları öldürmek için o savaşta o öldürüldü. Dönüşünde bu savaştan Cibrail Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inerek ona Haris bin öldürüldü dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yasir şu öldürülmelidir emrini verdi. O çok sıcak bir mevsimdi Kuba'da. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in emri olduğu için katilin peşine düşüldü ve o öldürüldü. Tabakatul Kubra'dan alınmıştır. Hazreti Rıfa bin Malik bundan sonraki sahabe bildiğine göre o İslamiyet'i Muaz bin Rafa'nın babasından duyduğuna göre Rafa bin Rafa ve Muaz bin Afraha her ikisi de giderek Mekke'ye ulaştılar. Seniye'ye geldi dağ.
Orada bir kişi ağacın altında oturuyordu. 6 kişi Betül Ukba'dan gelmişti ve biz bu kişiyi gördüğümüzde ona yaklaştık ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu gördük. Ondan sonra biz gidelim bu adamın yanına gidelim dediler. Ve böylece elimizdeki şeyleri onunla tutalım. Onlar geldiler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selam verdiler. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara cevap verdi. Ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de olduğunu duyduk fakat biz onu tanıyamadık. Ve ondan sonra ona siz kimsiniz diye sorduk. O gelin daha yaklaşın dedi. Bu hayvanlarınızdan inin de gelin yanıma dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. O bir kişi var peygamber olduğunu iddia ediyor ve ne söylüyorsa o çok açık değil söylediği nedir. Ondan sonra işte o benim dedi. İslam'la ilgili olarak bize söyleyin, haber verin dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslamiyet'i anlattı. Ve dağları ve yerleri kim yarattı diye sordu. Allah dediler. Ondan sonra sizi kim yarattı dedi. O Allah'tır dediler. O bütün taptıklarınızı kim yarattı? Onlar biz yaptık onları dediler. Ondan sonra o varlığa yarattığınız kişiye mi ibadet etmek veya sizi Allah-u Teala'nın yarattıklarını, Allah-u Teala o size yarattıklarına mı ibadet etmeniz daha iyidir? Allah-u Teala'nın bir ortağı yoktur. Ben onun peygamberiyim ve ben sizi Allah'a davet ediyorum ve ben sizi ona karşı şirk koşmaktan uzak durmanızı istiyorum ve ayrıca size iyilik yapmanızı, nazik olmanızı istiyorum. Afraha orada oturdu ve onlardan bir tanesi tavaf etmek için ayrıldı. Ondan sonra 3 ok aldım ve bir tanesini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yönelttim. Tabii ki o bu yolda onlar sonra Kabe'ye gittiler. Onun söylediği eğer doğruysa ey Allah'ım bu bende oklar var. Bu onun söylediği doğru ise bu okları ona attığında Muhammed'in okunu çektik. O La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi ve ben Mekke'ye geldim sonra ve diğer yerlerde kendi İslamiyet'i kabul ettiğini ifade etti. Mas bin Rafa sen öyle değildin. Ne oldu? Ben İslamiyet'i kabul ettim dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize Yusuf'u ve İkra Bismi Rabbeke 2 sureyi öğretti bize. Rafa da yine Bedir Savaşı'nda gözüm yaralanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim gözümü kendi tükürüğüyle ovuşturdu ve böylece artık hiçbir acım kalmadı. Başka bir söylendiği gibi o değil, onun babasıydı gözünden yaralayan. Sonuç da aynıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun gözünü tedavi etmişti. Bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camide oturuyordu ve onunla oturuyordu ve kişi geldi
köylü gibiydi. Namaz çabucak kıldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ona selam verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona da cevap verdi ve aleyküm selam dedi. Fakat git namazını tekrar kıl dedi. Çünkü doğru dürüst kılmadın namazını. O gitti ve tekrar namazını kıldı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tekrar gelerek yine ona selam verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyküm selam dedi. Ve tekrar git yeniden namazını kıl dedi. Doğru dürüst daha kılmadın dedi namazını. Ondan sonra bunu 2 kere veya 2'den daha fazla yaptı. Ve tekrar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekrar onu döndürdü namazını kıldırmak için. İnsanlar, namaz kılanlar ne olduğunu anlayamadılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafında oturan kişilere bunu anlayamadılar ne olduğunu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer siz namazınıza öyle acele kılarsanız bu kabul edilmez dedi. Ondan sonra bu yer bunun üzerinde düşünmeniz gerekir. Sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek evet biz insanoğluyuz ve bize öğretin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sen namaz kılmaya niyet ettiğinde abdest al. Ondan sonra elhamdülillah de Kur'an-ı Kerim'in ayetini oku. Ondan sonra eğil dizlerine tekrar kalk secdeye git. Fakat hiçbir zaman bu davranışları acelece yapma. Eğer böyle yaparsanız sizin namazınız tamamlanır. Eğer bunu acele yaparsanız sizin namazınız kabul edilmeyecektir. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le oturuyorduk der bir kişi. Hiç kişinin namazı ta ki abdest almazsa Allah-u Teala yüzünüzü yıkayın, ellerinizi yıkayın ve ellerinizi başınıza geçirin der. Onu emreder Allah-u Teala. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktığınızda yüzünüz Kabe'ye olmalıdır ve Allahu Ekber deyin ve ondan sonra Sure Fatiha'yı okuyunuz ve Kur'an'dan ne biliyorsanız onu okuyun ve bildiğiniz kadarıyla okuyun ve istediğiniz kadar uzun okuyun. Ondan sonra ellerinizi dizlerine koyun ve sırtınız düzgün olsun. Oradan kalktığınızda secdeye gidin ve ondan sonra bütün bunları hareket ettiğinizde yavaş yavaş yapınız. Kusayd bin Rabia, bundan sonraki sahabe, Suhayd bin Ebullah'ı, ben Ebullah'ı gördüm, Hüseyin bin Ebullah'ı sarı renkli bir elbise giyiyordu. İbn-i Sa'd da o Bedir Savaşı'na katıldığını söyler. Fakat görüşünü kaybettiğinde Bedir Savaşı'nda olmasaydım gözüm size gösterirdim. Bedir Savaşı'nda melekler nereden indiğini gösterirdim. Sahabenin de bildirdiğine göre bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le oturuyorduk. Bir kişi Beni Selma'dan geldi ve Ya Resulallah dedi. Anne ve babama iyilik yapmaya devam etmem gerekir mi? Evet dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala'dan onların affı için dua et ve iyilikler yapınız onun akrabalarına, onların arkadaşlarına bakınız ve bu yolla onun ruhu, onların ruhu, anne ve babanın ruhu nimetlendirilecektir. Başka bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah,
başlarına tıraş edenlere affeyle. सामान होते रहेंगे। मालिक बिन रबिया से मरवी है कि मैंने नबी करीम Sadece saçlarını kesenlere ne dersiniz? Bütün onların da Esmen bir Arkam'ın babasından duyduğuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem मैं भी उस रोज सर मुंडाता Bedir Savaşı'nda şöyle demişti. तो इससे वो मुझे सुर्ख ऊंट या बहुत ज्यादा माल मिलने पर भी न होती। Hangi nimetleri almışsanız onu से रिवायत करते हैं onu veriniz. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Onu feda ediniz. तुम्हारे पास जो माली गनीमत है 100 mor तो हज़रत अबू सैद सादी ने आयजुल मरजुबान kılıcımı yere koydum ve Hazreti Erkam bu kılıcı alarak ey Allah Teala'nın Resulü onu bana ver dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kılıcı ona verdi. जुबान की तलवार रख दी। Hazret Abdullah bin Esad मरजुबान की तलवार रख bundan sonraki sahabe Hazreti Umara'nın bildirdiğine göre रसूलुल्लाह ये मुझे दे दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तलवार उनको ilk kişi bize Mekke'den gelen ilk kişi Selma bin Esad idi. O Medine'ye Muharrem'in 10'unda geldi एक रिवायत में है ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve diğerleri कि मक्के से हिजरत के करके मदीना आने वालों में सबसे ondan sonra geldiler. हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुल असद Hazreti Ebu Selma'nın bildirdiğine göre आए जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को मदीना में Medine'ye geldiğinde जो महाजरीन सबसे पहले आए mübaşşir bir mınzarla beraber kaldı. वो महाजरीन जो आखिर पर आए उनके दरमियान 2 महीनों का फ़र्क है। Kuba denilen yerdi burası. Hazreti Ebu Selma bin Ebu Esad, हज़रत अबू Sa'd bin Haysama ने जब मदीना हिजरत की bu ikisi arasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlik bağını kurdu. हिजरत की तो कुबा में मुबशिर बिन अब्दुल मुनज़िर के यहाँ ठहरे वो Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem बिन अब्दुल असद Betül Kays'tan खैसमा के Medine'ye gitmek için, akrabalarından birini görmek için Hüseyin bin Selma da o birlikleriyle yürüyordu. वसल्लम को कबीला बनु तय के Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı savaşı kışkırtıyordu. Ebu Esab'ı çağırdı और सलमा onları takip etmesi için. खलीफों में घूम रहे हैं और अपनी कौम और उन लोगों को रसूल 1500 sahabe कर जंग पर आमादा कर रहे हैं। bu haberi getiren kişi हज़रत अबू सलमा यानी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद को बुलाकर बनु असद की onu lider yaptı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Selma'ya git ta ki उनको लिवा यानी Merset'e kadar git orada kamp kur. और जिस शख्स Size saldırmazlarsa siz onlara saldırmayın. Ebu Selma giderek hızlıca giderek हज़रत अबू सलमा को हुक्म देते birçok yoldan बढ़ते रहो यहाँ तक kısa yoldan geçti ve böyle onların ilerlemelerinin farkına varmak için ve Ebu Esad'ın हुक्म पर हज़रत अबू सलमा oraya kadar o kuyuya kadar gittiler ve hayvanları alarak ताकि बनु असद को उनकी पेशकदमी की खबर न होने से पहले çobanı da aldı ve Hazreti Selma वो बनु असद के o पहुंच गए orduyu üçe ayırdı. Bir tanesi kendileriyle beraber iki grubu da farklı yerlere gönderdi. कि तमाम लोग जान बचाकर भागने में कामयाब हो गए Bir müddet sonra tekrar geri gönderdiler Medine'ye. Bu और एक हिस्सा अपने पास रखकर Sırt el Harbiye'den alınmıştır. ये लोग कुछ और Bildirildiğine göre Ebu Selma बकरियां पकड़ लाए मगर किसी आदमी को Uhud Savaşı'nda ve Bedir Savaşı'nda katılmıştı bu savaşlara. Uhud Savaşı'nda yaralanmış, अमर बिन arkadan ona saldırılmış ve गज़वा बदर onun yarası bir aydan daha fazla sürmüştü. जोशमी Bu yarası ने उन्हें जख्मी किया kapanmamıştı. उसने हज़रत अबू सलमा के पास Kapanmış fakat iyileşmişti fakat अबू सलमा एक माह तक savaşlardan birisine gönderdiğinde Beni Kasam'dı. अच्छा भी हो गया जख्म मुंदमिल हो गया Hakikaten इसकी खराबी को कोई ना पहचानता Hayber ile रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 35वें महीने मुहर्रम में bir grup Esad bin Ebu Hazime denilen बनु असद की bu yerde yaşarlardı. Geri döndüklerinde
Bu yarası daha da açıldı. Kapılmıştı. Bu yarası iyileşmişti fakat gittikçe daha da kötüleşmiş ve orada ölmüştü. Kalaba Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Esad'ı görmeye geldi o yaralandığında. Resul-i Ekrem geldiğinde o vefat etmişti, o sahabe hanımı. Hiçbir şey söylemeyin fakat çünkü melekler ölen kişiye yakındır. Akrabalarına da yakındır. Ne söylüyorsanız çok iyi bir şey olsun ve bu ancak dua olsun ve hiçbir şikayet olmasın. Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ey Allah'ım onu affeyle, onun makamını yücelt ve onun mezarını aydınlat ve onu iyi insanlar arasında kaldır Rabbil Alemin. Bu ruh bedenden çıktığında gözler arkadan bakmaktadırlar ve onun gözleri Halas ben Hazza ben Zürabi el-Ensari Benu Hazreç'ten idi. Babasının ismi Übay bin Melik'ti, annesi. Onun oğlu Yahya Halde'den. Fakat bu sahabeyle ilgili olarak bütün çocuklar şehit oldu denilir. Yine söylediğim gibi kişinin namaza koşmasıyla ilgili olarak Sahih Buhari'de Hz. Ebu Hureyre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bildirdiğine göre camiye geldiğimizde kişi camiye geldiğinde dua ettiği ve kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme selam verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem git tekrar kıl namazını, ikinci kez aynı şekilde onu geri gönderdi. Bu yolda bundan daha iyi namaz kılınamaz. Bu şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana öğretin dedi. Namaza başladığınızda Allah-u Ekber deyin ve Kur'an'dan ne biliyorsanız Sure Fatiha'dan sonra okuyun. Sonra rükûya gidin. Sonra ayağa kalkın. Düz kalkın ve secdeye gidin ve orada ta ki kaldığınız sürece Allama bin Hacer'a Askalani der ki kişi geri gelen Rafi idi. Habba bin Beşir o Bedir Savaşı'na katılmıştı. Habba bin Beşir Selman'ın bildirdiğine göre Hendek Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi ve Peygamber hiçbir zaman bizi bırakmadı. Bakıyordu neler olduğuna. Her şeye hakimdi. Bir keresinde kalktı ve çadırına gitti ve namaz kıldı. Biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abbab bin Beşir'i çağırdı ve lebbeyk dedi. Ben buradayım dedi. Başka sizinle beraber biri var mı? Evet, ben başka insanlarla beraberim dedi. Biz burada sizin çadırınızın etrafındayız. Gidin, hizmetçinizle gidin. Hendeklere bakın. Çünkü bazı Kureyşler şimdi burada neler olduğuna bakıyorlar. Size saldıracaklar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ey Allah bize yardım edin ve bizi onların kötü niyetlerinden bizleri koru. Biz senin
desteğinle kimse bize üstün gelmez. Beşir o etrafa gidince bazı müşriklerin हमसे उनके शर को दूर कर दे Hende'ye yaklaşmaya çalıştıklarını gördü. और इनको मगलूब कर Ondan sonra तेरे अलावा कोई उन्हें मगलूब नहीं कर सकता। Müslümanlar onları gördüğünde साथियों के साथ निकले onlara oklarla saldırdılar ve onlara saldırdıklarında ta ki onları zorlayarak geri çekilmelerine sağladılar ve sonra geri geldiler. जो वहाँ बैठे थे उस किनारे पर उन्होंने उन पर पत्थर और तीर बरसाए मुसलमानों ने फिर Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e döndük ve onun namaz kıldığına gördüm ve ne olduğunu ona anlattım. Ebu Selma uyudu diyor ve orada uzun müddet uykuda kaldı ta ki Bilal ezanı okuncaya kadar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çadırdan çıktı ve namazı kıldırdı. Selma Beşir'e Allah Teala rahmet eylesin çünkü Beşir ilk sahabe olup Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çadırını koruyan kişiydi ve devamlı olarak onu koruyordu. Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre Ensar'ın arasında 3 kişi vardır ki onlar diğerlerinden daha üstündür. Musa bin Abbas, Abba bin Beşir, yine insanların da söylediği gibi Habba bin Beşir de bu. 3 kişi arasındaydı. Hazreti Ayşe'nin bildirdiği gibi biz namazımızı kılıyorduk. Beni Zuhra'da öğlen ve ikindi namazını kılıyorduk. Bir kişi geldi. Kıble değişti dedi. Ve ondan sonra biz kıblemizi de değiştirdik. Ve erkekler kadınların yerine, kadınlar erkeklerin yerine geldiler. Ve bu ama Rafa'da. Başkaları ise Min Beşir bin Ebu Beşir kıblenin değişimiyle ilgili olarak onlara haber vermişti. Hudeybiye anlaşmasında Süheyl bin Min Amr Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Ammar bin Beşir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi ve Peygamber Hazreti Ahmet bin Beşir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındayken sesinizi alçaltın dedi. Abba bin Beşir bütün hazırdı bu savaşa. Bazı insanlar öldürüldüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in devesini aldılar. Haber Medine'ye kadar ulaştı. Hazreti Miktat bin Esved ilk sahabe gitti ve Ahmet bin Beşir ve Miktat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler ve başka bir savaş vardı. Yezid bin Besir de Urva'dan duyduğuna göre sabah namazından önce Mekke'ye gittim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in devesi aldı dedi. Kim aldı? Bunu söyleyen, ben bunu duyduğumda sabaha çağırdım. Sonra koşarak onların arkasına gittim, arkasından.
या सबक onları gördüğümde onlara और उनको पहुंचा दी जो मदीना के दो पथरीले मैदानों में थे। hedef aldım. फिर अपने सामने बेतहाशा दौड़ पड़ा Hutba'nın oğlu benim kim olduğunu biliyorsun değil mi? और वो जानवरों को diye sordum. मारने लगे थे। मैंने उन्हें तीरों का निशाना बनाया और मैं अच्छा Onlar तीरंदाज था। şiir okumaya başladı ve ondan sonra मैं अकवा के korkarak develeri bıraktılar. में मालूम हो जाएगा कि दूध पिलाने वालियों ने Ben diyor और मैं गरजते हुए bunu söyleyen, भेज दिया ben onların peşine düşmüştüm, düşmanların. करता था Sonra तक कि उनसे तमाम Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka sahabelerle geldiğini gördüm. और उनसे 30 चादरें Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem कि मैं इसी हाल में था Akba'nın oğlu, eğer onları सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे लोगों समेत आप पहुंचे yakalarsan onlara sert davranma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem को पानी नहीं पीने दिया beni devesine आप इनकी तरफ उस bindirdi ve Medine'ye döndük. आपने फरमाया अकवा के बेटे Habib bin Ebu Batta इसलिए नरमी करो radıyallahu anh'a तो फिर हम लौट आए और रसूलुल्लाह 65 yaşında ऊँटनी पर बिठा लिया और हम Hazreti Osman o vefat etti. Hazreti Osman onun cenaze namazını kıldırdı. बिन अबी बलता Ve bildirildiğine göre इनकी वफात 30 Hazreti Ebu Bekir onu Mukakas'a göndermişti. हज़रत उस्मान ने Mısır'a जनाजा पढ़ाई ve इनके बारे में मजीद लिखा है कि हज़रत orada आपको Mısırlılarla के पास मिस्र भेजा और एक मुआहदा bir anlaşmazlık vardı. Yakup bin Arsa'nın bildirdiğine göre ta ölümüne kadar 4 dinarı vardı onun. Ölümüne kadar गर्दन झुकी elinde. पस्त कामत की तरफ माइल और मोटी उंगलियों वाले Bütün malı Medine'deydi vefat ettiğinde. मरवी है Kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ona şikayette bulundu. अपनी वफात के दिन Ve 4000 दिनार और दिरहम Hatip अब गल्ला वगैरह के cennettedir. और आपने अपने तरका मदीना Peygamber yalan söylüyorsun dedi. कि एक मरतबा हातिब का गुलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया आपकी शिकायत Niçin dedi? गुलाम ने कहा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु Böyle Bedir Savaşı'na katılmıştı o. इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bazı kişiler ise Ebu Belta'ya gittiğini söylüyor ve नहीं होगा क्योंकि वो गज़वा बदर bazı burada शामिल हुआ था हज़रत सईद buğday satıyordu. Hazreti Ömer ya sen मुसैब फरमाते हैं aynı हज़रत उमर aynı fiyatı tut के पास से गुजरे yoksa bizim pazarımızdan gitti. वो बाजार में Git dedi. रहे थे हज़रत उमर ने कहा या तो अपनी कीमत ज़्यादा करें या फिर हमारे बाजार से चले जाएं मज़ीद लिखा कि हज़रत इमाम शाफी से रिवायत है O iki कहते हैं sepet के बाजार में हज़रत हातिब के पास से गुजरे उनके सामने 2 टोकरियां किशमिश की भरी पड़ी थी हज़रत उमर ने उनसे उनका निर्ख पूछा buğday bunu kaça satıyorsun dedi. हज़रत उमर ने Ne aynı fiyatla satmıyorsan evinde kal dedi. उनके बारे में बताया गया है कि वो आपके निर्ख का Ondan sonra याद करते हैं ben seni zorlamıyorum bunu yapmak için fakat जैसे चाहें बेचें चुनांचे जब insanların iyiliği için ben bunu söylüyorum. की तो फिर Fakat bu sana bağlı. İster istediğin fiyata sat istersen. वो मेरी तरफ से कोई ज़बरदस्ती नहीं है Hazreti Müslim Ağud, फैसला था मैंने ये बात सिर्फ शेयर Hazreti Ömer की थी आप जहाँ चाहें बेचें fiyatları takip ederdi हज़रत मुस्लिम माऊद इस बारे में फरमाते हैं pazarda. करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bir nedenle मदीना में Hatem Ebu Berta हुकूमतों का bir keresinde इस्लामी 2 sepet चुनांचे हदीसों में आता है buğday satıyordu. उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो एक दफ़ा मदीना के बाज़ार में फिर रहे थे कि आपने देखा एक शख्स हातिब बिन अबी बलता Çok düşük fiyata satıyordu अंगूरों के रखे बैठे o zaman. हज़रत उमर ने उनसे भाव दरियाफ्त किया Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evine git dedi ona. बाजार के आम भाव से सस्ता था इस पर आपने उनको हुक्म दिया कि अपने Fukaha bunu tartıştı bazı. Hazreti Ömer ilk pozisyondan बाजार का भाव ख़राब होता है çekti. और लोगों Hazreti Ömer'in yanında oldu bazıları ve İslam'ın hükümeti कहा ने इस पर बड़ी बहस onun pazar fiyatının sağlanmasını istiyorlardı. Unutmayınız ki रजू कर लिया था o कहा ने हज़रत उमर markete getirilen, pazara getirilen mallar और उन्होंने लिखा है कि इस्लामी हुकूमत ve orada satılan mallar farklı farklı değerlerdedir. मगर ये Orada याद रखना चाहिए कि hükümetin जिक्र है
İslam hükümeti o malların fiyatlarını tespit etmesi gerekirdi. जो चीज़ें मंडी में लाई जाती हैं और फरोख्त की जाती हैं उनके मुतालिक इस्लाम का ये वाज़ेह हुक्म है कि एक रेट मुकर्रर होना चाहिए ताकि कोई दुकानदार कीमत Bir ölçüye göre चुनाचे बाज़ आसार और böylece फुक़हा ने लिखा है जिनसे इसका yarışma, fiyatlarda yarışma olmamalıdır. यहाँ मुकाबलेबाजी में फिर Söylendiği gibi bir yerde करने की कोशिश करते हैं इसलिए एक रेट हो गज़वा bir kuyu vardı ve orada ey Allah'tan Resulü biz burada namaz kıldığımızda bu yer वहाँ वसी इलाका और iyi yerdir. बहुत से कुएं देखे Su orada çekilmiştir. Ve Peygamber किया कि अल्लाह के रसूल Halal bin Haris bin Muzni bu kuyuya बैठ जाते हैं इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत sorumlu kıldı. हुक्म दिया O bu kuyuyu kazdılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e बिलाल बिन हारिस मुज़नी को इस पर निगरान मुकर्रर फरमाया हज़रत बिलाल ने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह के रसूल hangi bölgeyi bahçe olarak tutayım dedi. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Sabahı bekle dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. तो एक बुलंद आवाज़ शख्स Ondan sonra फजर रात को ezan oku yüksek sesle. Sesin nereye kadar giderse o bölgede फिर उसे मुकम्मल नामी पहाड़ी पर खड़े hayvanların otlayacak yer olsun dedi. उस शख्स की आवाज़ है Ondan sonra को मुसलमानों के घोड़ों diğer hayvanlarla ilgili olarak ne diyorsunuz dedi. यानी जिहाद के लिए जो घोड़े और ऊँट हैं O sadece हज़रत बिलाल ने अर्ज़ किया bizim savaşımız için bunlara ihtiyacımız vardı. Hazreti Bilal sordu ey Allah Teala'nın Resulü आपने फरमाया वो इसमें दाखिल नहीं होंगे सिर्फ जिहादी bu hanımla ilgili olarak ne derseniz onların hayvanları var ve onları o otlanacak yere götüremez onu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orayı bırakın. उस कमज़ोर मर्द या O Müslümanların जिसके पास कलील hayvanlarının otlayacağı yer olarak orayı bırakın dedi. पर कुदरत न रखते हों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन्हें छोड़ दो और उन्हें चढ़ देने दो जो गरीबों के छोटे थोड़े बहुत माल है उसको बेशक चढ़ने दो Başka bir söylentide bir ensari ये जो Cibabir Harra भी बयान हो चुकी है कि एक अंसारी o bahçeyle ilgili olarak sulanmasıyla ilgili olarak इस नदी के बारे में झगड़ा konuşuyorlardı. जिससे लोगों Bir ensari को दिया करते थे अंसारी ने su aksın gitsin ve kişi bunu kabul etsin. जुबैर से कहा कि Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir'e ey Zübeyir उसके पास लाए झगड़ा लाए kendi वसल्लम ने bitkilerini फरमाया जुबैर sula ve तुम अपने रस्तों को सराब कर लो e, फिर अपने हमसाये के लिए पानी ve suyun diğer kısmını da bırak aksın diğer insanların ये आपकी फूफी का बेटा है bitkileri için. Zübeyir चेहरा मुतगैर हो गया kendi bitkilerini sula. जुबैर अपने दरख्तों को पानी दो फिर O dedi यहाँ तक कि वो मुडेरों işte o zaman और जुबैर bu ayeti kerime inmişti. के आयत उसी वक्त नाज़िल हुई थी कि तेरे रब Bu sahabelerin detaylarıyla ilgili olarak जब तक वो तुझे Tefsir Kurtubi'de farklı fikirler vardır. प्यार करती है Bu ensari Hatim idi. Zübeyir. Hatim-i Zübeyir idi. अंसारी का Bugün işte söyleyeceklerim budur. Biraz daha kaldı. मक्की व नुहास के कौल के मुताबिक लिखा है कि वो अंसारी हज़रत हातिब बिन अबी बलता थे तो ये है आज जिनका बयान करना था मैंने कुछ थोड़े से रह गए हैं वो इंशाल्लाह आइंदा कभी बयान कर दूंगा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.